Ibwega sana, mutegeri wa TV, tugucokera kairi ki gichunchi namba 2 kiri mubango juju jwa Murimi Caruruku, aria tukuthoma mantu jegie utumiri bwa ndawa. Utumaira ndawa atia riria ukurima, ubanganagia atia? Ugwe uramenya arimi babaingi batiji kuthimira ndawa? Kome inkumenya arimi baria baingi bena thina iu ya kuthima ndawa, na baria baingi batiji inya ndawa ii itumairwa thaa ing'ana, na ithimawa atia? Ndirigitwe aroko muturi, augirire anga Omo, anga Ariel, anga Sunlight, athira ni uu. Bari kunya bekaira inya mbaki, tiona inya Omo, beku bekaira mbaki, kobo boraga inya micu, beku bonthe. Aya, na ndebere cio ndaja twire uria witawa. Okay, mutegeri uni mbitawa, riitwa riakwa mbitawa Gitonga wa Ndawa, riro riitwa riria mbijikene ario. Na Gitwa ng'ombe, twa njau, twa mburi, yani Gitonga wa Ndawa. Mbitawa Gitonga wa Ndawa cia urimi. Yes, riro riitwa riria rijikene mono. Ii. Niki batikwonanga ki tung'ombe, tuburi na tung'ondu? Ingwitikia Gitonga wa Ndawa nakio kiria ationekana mono ki ng'ombe na mburi, etherwa ingwitikia eje ni calling yawe. Kuma riria nciariri nja gwetu Murinya Kibirichia, ntwire ni urimine bwa mpempe, ikwachi, sukuma. So nandi most of the time wambithira miundene. Uti mwambithira ki ng'ombe. Lakini ng'ombe ikethirwa irio, ntiri kwitu mantu tunini tunini, lakini calling yakwa yongwa ni kimera. Murimi akethe. Iki murimi akethe. Nontu kimera giki kio ng'ombe ikaria, nontu ketha atina mpempe ng'ombe ikaria ii. Ya, by the way, nona mabua. Ii, nukona mabua. Wera ugitangire ng'ombe mabua, mbithira ugitangirite, jakauma na. Uketha utirimite, utiona gia kunengera ng'ombe ciaku. Ima. Kou urimi buria bunene bwambairia mundene, na uyu niwe murimi wa twambairia, murimi number one. Ambe asetiro. Nontu uketha utina munda jwa kurima ukarithirie ng'ombe na. No, na irina ari kauma ria ng'ombe. Na irina ari kauma ria ng'ombe. So, no mwanka wambirie. No mwanka uju, kuu tumenyere uju mbere. Murimi uyu wa mpempe no gitunguru niwe tukwenda kundira awe. Ii, na nyanya na bionthe. Bionthe, ti kintu Gitonga wa Ndawa na babu. Na ni Gitonga wa Ndawa. Ii. Narua tugere atuthomithia arimi uria akomba kumenya mantu ja ndawa, ethire tu aiji ndawa, inya ari wenka inya atiuritie. Ethirwa ena information, ndawa iji nkamitumira aja igita riri nuntu bwa bubu na bubu na bubu. Ndenda gukara uju, ngatumira iji nuntu bwa bubu na bubu na bubu, nuntu ari babaingi thaa iji ataaramu be field babaingi sana. Mono, mono, tumira ndawa iji, tumira iji, tumira, tumira. Murimi akangaratana. Ioma. Lakini at least akamenya nditumira iji nuntu mea no mbiru inyi murimi ungi tumire nuntu buu, na ikini ti wigete thithi. Ikio tumi naru twina kithomo kiu gia ntuku ya naru. Murimi uju wa mpempe, ngwitikia kuuma kwanda, bamwe mbuga bakethaira mbatine. Ioma. Wa mbere, maki murimi uju wa mpempe, o jou urikia kumbira kome, arimi babaingi bakethaa kiumbati bwa Murungu tu. Nontu bwa mbere ma, tuthikairira uria murimi ungi arathithirie, ti uria kuri. Kwina arimi babaingi murimi ageta, ethire mundene jwawe, jwina kinyio thaa iria etite kugura ndawa ya kinyio gia mpempe. Thaa iria ethire. Thaa iria ethire, iria etite kugura ndawa ya kinyio gia mpempe. Lakini gintu gia kurigaria, umenye manginyo ja jonthe jethaa jena life cycle, kana gintu gitawa ujora mwana aciaragwa ageta agikura, kinyio kii kina cycles iria kithingatanagia. So, nandi riria ugweta wethira kinyio mundene iria witite kugura ndawa, which means nandi ngugi yaku ikethira iritui nkuruki ya muntu uria wetire kugura ndawa mbere ya mbere ona kinyio kiria aria areta kugura ndawa iri mbio, iri ndukene aria areja ationete kinyio areja kuwira. So, ugo nandi wijire wona kinyio giaku mundene, ukethira wina ngugi ingi ndito nkuruki ya murimi uju. Lakini ugo bana itonga na atutwira bwana, yani uni nkaregwa ukora ri, mbite kanyua ndawa ikibara ri, na ntakora. Lakini naku mbeca iria ugatumira cibitari riria wambiririe ukora, ikethira cingi cia muntu uria utitire ukora, ageta anyua ndawa ito ya kurigiria. Lakini andu ugo ugeta unyua ciri iria ya kurigiria na ikoria. Uu ni gukaragia kiri manginyo, Mister Kome. Ii. So, na arimi aa kwi manginyo anga minyongora, anga irindi, anga bingi na anga kwina ki gitwa anga i foramium. Gitwa foramium. Foramium. So, biu bionthe ma ibiusumbura murimi. So, inginya biu bionthe ma, tugathithia atia? Kwi bio, kwi ndawa umba utumira yani, kana twereze kwa nandi gukumenya? Aya, iyo ni nkumenya Kome. Nandi ga twambirie na kinginyo kiki gwagweta kia mbere gigwitwa foramium. Nontu au nio turi nandi thaa ii arimi nindi bena mpempe. Nindi ikari uu? Nindi mpempe ikari uu bugone ikari aja. No tage nandi inya iciambite kwa machunki ango chwa inya anga turungamira etiri. Ii, nandi ici cirari kuringoka ndawa kidogo, lakini kwi o kethira tupati, tupati turi. Ii. Nandi ki murimi uju wina mpempe ja ii mundene jwawe, au nio nandi twinthe turi. Bwa mbere magiri kinginyo giki gitwa fall armyworm, riitwa ri fall armyworm kiria gituma ukugua rigitwa fall armyworm, kwina riitwa ria manjeshi ukugua uu army. Ii, army, army iri au. Ii, ka army kau kariumira kuringana na inginyo biu uria bi affectana na rimwe na biketha bina speed ya kuria. Nontu kiri mpempe uu weta umitega, irithire itamburangi nkuruki, ikarija ikera atematemangi. So, ikio mucamburi uju igucamburia, ikio Unjeshi. Unjeshi, ikio kuuga riitwa riu armyworm. Na kuringana irija ki gintu gikingi mono. King'inyo giki gigwitwa fall armyworm, ng'ina ya king'ina, nandi the jike, ni thaira igitiga nkara nkuruki ya 100 gwita 200 kiri mpempe imwe. So, mbire murimi uria weterere king'inyo kiria giatonya mundene jwawe, akethira akiuraga ing'inyo. Komora iu 200. Kiakomora nkara iu 200, akethirwa ena ing'inyo bing'ana? Au, na inya iu nacio 200, ikomora ingi 200. Ikomora ingi 200. So, nandi kio tuku advise murimi wonthe wina mpempe, ugetera king'inyo giki kiamba kwija mundene jwaku. Lakini ukeja kwithirwa urachereria nontu utiku turari ukwarirua kanyua ga gitonga, umenya king'inyo kiria kiendaga. Kwina ndawa itherwa irio ya kuringa king'inyo gikome. Ii. Ndawa yani cirio cia utethia murimi. Ndawa cirio cia gutethia king'inyo giki, na ukethira murimi mpempe una akumiketha iri very clean. Nontu bibi ni irio bia ufindi ulimwengu. Tutikwenda kwinyangia imera. Turenda kimera kiria murimi aandire mpempe iu ikurete ringithitue king'inyo. Ii. So, nandi tukathithia atia? Naku kuthithia tukathithia atiri, kwina ndawa itherwa iri na inya mono ya kuringa king'inyo kiri, riria ukithira ki murimi uria urari aguchererwa, na murimi uju witite kurigiria ndawa. Na cio inya mbere tutonya kubwira kiri ndawa ii, kiri ndawa ii tugwita ya fall armyworm, ni itherwa iri ndawa iri na njira ijiri, nontu ndawa, arimi bakuri marito jaja chungu, ti arimi bonthe bathomete bajoberewa. Kwina murimi uria ugeta ugue muju ndawa, eje ekire muju, lakini wina mpempe ika ithano imiju ing'ana ugekira mundene juu. Tinga urombe nya mariko ja aturi. Na ni tutikwenda uromba wita ucumbura arimi, kana wita ucumbura murimi ungi umuromba muju uriko, kana wita ugikairira mbaki, au itaumire. Gitongo ndawa na kambuni ingi ibabureterete ndawa cia kurigiria mang'inyo jaja ja kujathiria mundene. Murimi nete ndukene, nete agure ndawa itawa Emactin. Ekire miuci 10 aki kiri kiugiri, ni yurage mang'inyo jau jonthe na nkara. Wega bwa 10. Miuci 10, kathimi karia kathimaga ka ndawa, uti ndawa itithagia nako. Na inya murimi uti murimi uti kau store. Ukona murimi uti na kathimi ka ndawa, uti murimi. Ni muchetho ena juu. Aba bathima nkuniki. Ibatigire uthima nkuniki. Kambuni ichabathithirie tuthimi twa kuthima ndawa. Ii. So, na ndawa iji igwitwa Emactin. Murimi arite ekire miuci 10 aki, ml 10, kiri kiugiri, ojurie na ruuji, augire mundene. Tekira miuci 10 aki kiugiri ni ugira. Ii, na mathaa najo? Mathaa ja kugira ndawa najo kome. Turera murimi tiga kwinyangia ndawa. No ugure ndawa nthongi ja Emactin, lakini gukethira wa witite kwinyangia. Nontu ugira ja thaa ii nukwoni kwarite mono. Ai. King'inyo kiu wagichwa, ikiunjeshi gikumba gwichithira kiri miti iji. Ii, ki sniper. Ii, kina go sniper au ndene. Thaa ii gikuraja mono mpempene. So, turira murimi ugwe taima rukiri kuma either 6 mwanka gintu thaa 3 au riria kimera gitaringwa. Inya waringitha kibura ki thaa iu kiringirwe riua kiorwere mono. So, king'inyo kiu ki nthiguru nontu bwa environment, iu survival. Nikio kwenda u survive. Ii. So, nandi king'inyo kiu kiringa kuma 6 rukiri mwanka gintu thaa 3. Mura ukugira gwakinya thaa 3 natiganira ndawa iu au. Neje kairi kuma thaa 10, gwitorera kimera nandi kiambire gukurura uria kiwithitue riua. King'inyo kiu kithire kigwitia. Na wethirwe na munda jumunene no ugire inya maita jathatu. No ugire inya maita jathatu. Ti lazima uge ndenda iringwa ntuku imwe. Ontu akwinyangia ndawa, ukeja gutega ndawa iji rita, ndawa cia fall armyworm itwije ciikaguri. So, ukeja gutegera ki munda juju, murimi biugiri biria aketha akugira na ibathithagia uu mono. Aria akethira akugira kuma rukiri thaa 12 tumwirira mwanka gwita thaa 3. Ndawa iu iketha itite ngui buthongi au mono. Lakini gatigatine au augirire kwarite, mang'inyo jetha jatigire au, nyethera jaketha jakuite, jatija jakuite uria jariendekua riria augirite uria tumwirite. Ii. So, ndawa iu natia ithiragia inya king'inyo kiu? Aya, bwa mbere ma ndawa iji igwitwa Emactin, uria ithithitue na gintu twita scientific. Kumaanisha ti ki lazima ndawa king'inyo giki kija kirie mpempe iu kenda gikua. Bwa mbere ma, uria igeta iritampa na general cycle ya kimera, ya king'inyo giki ki ndene au, kithire, ti lazima kirie, gigakua through starvation, kana kurega kuria. Kithirwe appetite. Kithiri appetite gikua uu. Gikue gitina appetite. Na kiria gikomba kwithira kiri au gikethirwa ndawa iu au gikaringwa, ukija uketha gitamburukitie mpempene uu. Biumi nguti gitutega bimwe ukona bitamburukitie uu birungi, bikuite already. Ii. Gigakua uu kiremi kuria. Ai, ai. Ii. Na araregere irio. Akarega mutu. Utaro bwi bwana. Yaani kinya gikagithua mpara. Ndakwira koome, waringa ndawa iji igwitwa Emactin, wi murimi wina mpempe ciaku iri i king'inyo. King'inyo giki gigatwa mutu. Kwetu tugaga kire giki nararegere mutu. So king'inyo kia tukwenda nandi kirega mutu juju jwa mpempe. Gikuire au mundene. So, ibwiku bungi murimi omba kumenya, bwa kwimenyera na kumenya utumiri bwawe bwa ndawa? Aya, kiri kimera giki tugwita mpempe, i kimera very, kithara gi kimera gikithongi mono, ni kimera giti mantu jamaingi mono. Lakini itwi ngo turi arimi, itwambiritie kuurirua i mantu jamaingi mono ja gukimenyera. Mpempe ni iturerete. Mpempe ni iturerete, nontu nya cukuru itureri mpempe. So tukarega kumenyera kimera giki bwega. Bwa mbere ma nkiambiririe na gintu ki twitaga, arimi bonthe, uti murimi utigua agita ndukene kurwa ndawa ya mabura. Lakini arimi baba batiji ndawa cia mabura ikuuga atia. Ndawa cia mabura chithaa cigitethereria murimi kuuma stage o uria mpempe ukwona igikurwa maita jathatu. Kwina nontu wina mpempe iria nini, kwina mpempe iju ukwona ing'ana uju, na kwina mpempe iria igwikira. I mpempe maita jathatu. So, inya riria etite kugura foria kana mborea ibeta cia kuugira mabura, abati kugura akimenya aria etite kuugirira. Uketha gutegera nandi kiri mpempe jeji, ni irari ikuringangwa ikang'inyo kidogo yuma tu spot tuu ukwona uu i turangi. Kiu i kironda ki kiri mpempe. Anu je mpempe kana kimera kionthe uti kimera giti stress. Kabuga stress ikiri antu aki. Yeah, stress ni antu aki burumeto. Ai, ari. Kinya kimera riu ukwona, utege kimera kiria gitiri ii ni king'inyo, ki very healthy. Lakini tega kimera kiria giturangi king'inyo, urona mabura jakunjite uu. Riu ni stress. So nandi ki murimi, turimwira ugo riria waugira ndawa ya king'inyo, nenkera kimera kii giaku irio bia kuria, kenda kiumba kwora kironda kiriku. Kiu. Na irio bibi tukugira nabio ni gintu twita Pronto Biostimulant. Pronto Biostimulant kana Pronto Stress Manager. Wa, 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 wa. Ai, Pronto, ntumwiji Pronto. Nandi uu etwa Pronto, arimi bamwiji mono, etwa Pronto Stress Manager, uu no athire stress cia kimera kio. Kionthe. Kumaanisha stress ya kimera ki, ija iria ukorwo witite ukunda gacubu ara tauni ugoro, no unywe gacubu ugoro, no unywe rukiri, no unywe thaa 7, no uti thaa utumba unywe gacubu. Kimera ki giaku no ukikunde gacubu kau anytime. Kinya thaa ii ukenda kwija gukunda gacubu kau ukona gikuringwa ikari o mono, mea tugiri ka project ka murimi. Riria ukwenda kimpempe iu ithongoma je, ukona ithongi iu, gacubu karia uminenkera, baria bangi tu bagwe iturekirire fertilizer. Na ikai gacubu karia kimera kiu kiujukia na mabura, kenda mpempe yumba kugianga. Inya gukeji kwara kidogo, gacubu kai gatetha biria kimera kii kithakirije igita riu ki moyo, nontu thaa ii ki moyo. Na kenda riria mpempe iria yeta gwikira, iketha kiri muchako juria uria mpempe ikirite, ti ita ja twita matangatangi. Mpempe iria yujuritie muchako juria junthe kome, ti jiria cienu. Ii, iketha yujuritie muchako juria junthe. Lakini ukethira nandi umiwirite, iketha muchako juju jujuritie na mpempe iri ndito. Iri ndito. Ii. Ibwega sana, ingwitikia, na jau jamakai, jamaingi turingiariria mono, mono. Na ta turarikia mantu ja kuthomithia murimi mubangire jwa ndawa kana uria utumira ndawa kiri urimi bwawe, nikenda umba uketha maketha jamega. Au nio twomba ukinya muthia jwa mubango juju jwa Murimi Cararuku, mwanka kiumia kiu kingi ngakwira ita na mbere ikurima na uketha kwina umithio.